Nyiaj thiab ua Txam Pov, Txam Pov thiab Tsab Ntuas, peb cov no mas cov nrog nraim, ua nrog nraim txwj laug Hwm os. Ces peb mas peb muaj, yog pab khoom nws lawm. Kuv txwj laug Xob twg Kuam Neeb na, kuv twg Kuam Neeb, ces nim no Txam Lauj tus uas rov quav nris ntswj ntswj txoj hmab na, ces nim no nej twb nqa nej cov luag tso khoom los, kuv txoj tsho no ne. Nej nqa tas los los. Peb muaj peb tug pov, muaj peb tug pov yaj thiab, tus pov yaj twg, tus pov yaj Xoom Plaub no thiaj los twb txim peb los. Tus pov yaj, thaum no tus los tus pov yaj ho muaj ib tug hu pov yaj thiab. Peb cov no mas nrog nraim txwj laug, nrog nraim txwj laug, tus pov thiaj thaum no tus nplov lawm kiag ne, thaum no tus poj niam tus nus kiag ne. Peb cov no mas nrog nraim txwj laug Hwm xwb. Kuv nrog nrog kais ib nyuag ntu pem peb thiab kuv ntsib nej niag ua dab tsi ne, cas xav tshuav ib tug lub xis tus hu cas Tsheej Koos los Tsheej Koos thiab, Tsheej Koos nyob Fresno. Tsheej Koos cas nyob khiav tiag. Tus pem nej Saint Paul yog Zoov na, Zoov Vaj. Ntsib Kais thiab Tsheej Koos kuv ntsib. Rwg Thoj, Rwg Thoj mas xyov kuv tsis paub tias tseem nyob twg os. Xyoo 92 mas Rwg Thoj thiab, Rwg Thoj thiab uas Tsheej Koos thiab uas leej twg ne lawv pab no ua a cas nyob rau Fresno nyob ntawm tab laj Hmoob Vib Nais na. Peb thiaj cov kawm kawm qeej, lawv muaj lub tsev kawm hauv. Twb ntaus tsis yeej nplog qhov cig na, nplog qhov cig nyob tom koj lub xav muaj Poj niam kiag lawm cia li nyob txwj tua. No a cas xav yeej poob tiag. A cas xav nyob tuag, a cas xav yuav tus niam ua tus ntxhais sib nplog na, a cas xav ntawd. Tsis yog qhov kuv thiaj tias no, es tseem kuv thiaj tias ces tib tug ko ces thaum kiag tug no mus dev thiab xwb na. Nws yog tus Kha Las Tej na, ces thaum peb tuaj txog ces a cas xav nws kwv, nws kwv nyob tom peb, nws kwv Kais, yog tam sim no los thawb niag nkauj fa peb yog twg los? Thawb niag nkauj fa os. Nws muab nws poj niam tso nyob tim Kha Las na ces khiav los ces nws poj niam cia muab lawv tawm ces nws cia li los nyob nws tsis muab tshaj li ces ua ces cia li ua ces cia li los. Kuv nrhiav kuv niag phooj ywg, kuv nrhiav kuv niag npawg nrog Kais, kuv paub seb rau qhov twg na, kuv tus npawg no na. Qhov thaum tuaj txog Phab Nab ces no tias a cas xav tuaj thov tsis thaum los ces thaum khab mem kab kab no thiaj los muab Rwg npuaj ces Rwg thiab ces Rwg tau sim xub peb tuaj ntawd mas Rwg thiab Tsheej thiab muab tua tsis thiab ne, peb muaj tsib rau leej li os. Tiam sis mas Rwg tau ntxhw thiab yom. Tiam sis lub caij ko nej tsis mus ntaus boxing, ntaus Muay Thai, ntaus Thaib, kuv yeej ntaus los hab. Thaiv dub, thaiv dub ntaus los. Koj noog Thaiv, Thaiv paub kuv zoo mas has tau boxing xwb, Muay Thai. Tiam sis Muay Thai no ces kuv qhia koj, ntaus Muay Thai mas swb qhov koj khib koom na, kuv mas kuv yog ib tug ntaus khib koom xwb, txhob mam no peb ntaus no tsis pub xuas xauj li yog. Tiam sis kuv tsis xuas xauj, kuv mas kuv txwm maj mam txwm kom lwg qhov no nkaus xwb. Kom txhob rau tom no xwb, rau tom no yog nplua koj ke, koj rau zaj no xwb koj noj nws tas li. Koj ntaus tshum no xwb, koj mab kas kuv yeej twb tshum no xwb ne, koj tshum koj tsis lav ces tab tom koj zaj no xwb. Ntaus kom nplees tsawv no, lub no no ces lawv tias koj xauj los ces lawv muab koj nplua tiam sis koj no xwb. Lawv koj mab kas hais ua kuv yeej ntaus zoo xwb lauj ne no xwb ces koj khaus ces koj zaj no nkaus xwb. Koj paub nais khu dais na, koj nyob nais khu dais nyiam kuv hais ces nais khu dais tias kuv ntaus Muay Thai tiam sis koj chim nkaus xwb. Koj pom txog lawv tuaj ntaus kiag ntawd lawv tso ob tug me nyuam Thaib nce tsis muaj neeg ntaus yog. Niag ntxhw tam sim lawv hais ntxhw, lawv hu ua niag, niag dab tsi, niag ntxhw tam sim lawv muab hu ua niag, niag dab tsi Vaj no ne, los Hmoob teb chaws sib sib ceg no na. Txiv yawg ntxhw. Txiv yawg ntxhw, yog txiv yawg ntxhw lawv, yog tus lawv nyiam ntaus tshaj plaws txiv yawg ntxhw tsis kam ntaus me nyuam Thaib thiab, kuv nce mus txog kuv piv tag nrho ces me nyuam Thaib tseem muab kuv rub kiag no kuv thiaj muab thawb kiag no xwb, ab no kuv tsis ntaus los. Tso tus ntawd kuv tseem hluas thiab nws cov nqaij tseem ntuj na yog. Nws nqaij khov na ces Thaib mas Thaib ntaus koj mas Thaib los ua txuj los thawb koj no xwb os, tiam sis Thaib los xuas koj, koj seb koj pom koj cov nqaij pom nruj xwb os. Koj pom nruj, lawv los tib thawb koj lawv zuaj kiag koj, koj tsis nrug ces ntaus tau no xwb, zuaj koj tag no. Nws twb ces nws thawb kuv tag no kuv tias zoo koj xwb, kuv noj koj dej ob xwb na, nyuj xov no xwb ces thaij mab au lawm no xwb. Thaub ntxhw thiaj mus ntaus tib ntxab me nyuam, txhob me nyuam khib nyiab